Three, two, one. O, dua kano, dua, dua, dua. Ayan. Ay, nagwapo. Halika na, kuya. Tagalog. Kakanta lang tayo sa harap. Tagalog. Ay, Tagalog. Basta, kaya ni Ingin data, basta, kwa. Sika man katungtong. Basta awan kawadwada. Dito ka sa gitna. Dito ka sa gitna. Nakapanos na, pira amleng. Uy, kasta dala membro dagiti F4, kakasya. F4. Nita Aw Mingson. Tapos ni Chow Li na nang ni Li. Ati Ngengeng. Datay met. Ni Shang Shuai. Shanghai! Shanghai nga gulay! Uy, nagwagwapo ta. Kaano-ano ninyo si Kagawad? Ano po, boyfriend po nung apo. Boyfriend. Boyfriend. Oo. Uy, ilang taon na kayo ng apo nang namatay? Na magjowa? Kasal na kayo? Magsi-7. 7. Magsi-7. Mapirdik to pay ta 10 years na nagkasar. Ay, ikaw po, ano pong ano, lola niyo po? Ay, ganun din. Uy, naikamang da dito. Ay, naikamang da ditoy, apo, taga Manila da. Sino ti girlfriends da? Ay, dayjay, sino ti boyfriend mo datoy? Tapos sino met ti girlfriend na datoy? Ay, dayjay, ay, bulodenmi, ah. Kami nga agawen, tiltilenmi laeng. Nadonselya kayo met ta? Ay, wala lang. Ay, alisin muna natin yung bag, kuya. Wala nang dati. Para ka kasing nagwi-waiting. Wen. Nya labas ti waiting, tatay bigat. Ayan, kami ang tinatawag na, ano, mga komedyante ng mga Ilocano, oo, mga Ilocano comedian. Ilocano comedian kami. So, kung meron kayong hindi naintindihan na mga salita namin, kayo nang mag-adjust. Kasi kayo naman ang pumunta dito sa Pangasinan. Kayo mag-adjust. Kaya, so magpapakilala kami, ako si Auntie Soleng. Ayan. Ayan. Uy, Ako din si Auntie Col Ingay. Uy, naglalamuyo ti nakulap da. Ano pa nasunod? Di man naman. Ang ano nga, di na pay nasuruan aggutad dagitoy. Ay, posible met nga di na pay naggugutad dagitoy. Nabagas met lang. Wow! Uy, nagbagas! Ano, makapagkula met lang, ano? Iti tugi, iti Manila! Uy, kasi nadakkel! Maan, kasdiay ka urgit. Ay, nako! Ay, uy, Ingay, agdigdigos na dagitoy ti nawasa. Oy, no nawasa isuda, nawasaak met. Nawasa, tay? Nay, nawasa, nawasa, dagiti kua ti nawasa ti kua. Siak maminlimaak agdigos ti maysa aldaw. Oo. Wen. Agsamsampo ka. Oy, digos na tungtungan. Ayan, data. Ngayon, may gagawin tayo. Oo. Ang hirap-hirap nyo kasing kausapin. Kasi nasanay rin kami sa Ilocano, pero meron naman kaming konting utak. Oo. Oo. Lalong-lalo na ako, utak ng katalinuhan at utak ng katigasan. Nagrigat kasi. Ayan. So, ngayon, pasika pala. Oo, nagsinyas pa lang una. Ayan, kakanta kami ng Ilocano song. Pero bago ang lahat, may papakilala kami sa inyong chicks. Oo, ay ba? Pero hindi! Huwag kayo mag-alala! Hindi magagalit yung mga girlfriend ninyo. Baka tatawanan nila to. Oo. Ayan. Oh, ayan. Jaba, makatuyo. So nga, dapat confident kayo lang, girls. Jaba, makatuyo. May sabi. Ay, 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 suspense na. Ay! Ang mga big taon, makarugrug ka, kugtaran ka. Bibidak mo, tano, kasta ka nakabanda. Uy, kasta. Uy, kapadpada na di dancer tayo nga maysa datoy, dua buko na met. Amoy sarsaring. Ay, sa pay agsipat, animal ka, ipuson ta nga isa, no? Dito ka sa gitna. Hindi ka gitna da. Lala, animal ka, pay asaw. Di ka tingna. Kasta ka na poodle, ah. Aso. Dito ka sa gitna. Lala, agsikig ka, buto. Agsikig ka, buto. Wow. Sana all. Ay. Anta pay na interview datoy Suleng Darsang. Ikkam ti susuna ta no agtilmon met dagitoy dua. Pare, narugitan. Agindidi, agindidi. Darsang! Animal ka, delikado. Ay, patingna mo data. Animal ka. Magkakatawa. Magkakatawa ta no anta ma-turn off. Ate, arar mo. Ayan. Ar-ar, makatuwir, ah! Ay, ar-ar. Ribrib. babae. Ay, papakilala na namin ikaw. Alam mo magtagalog. Alam niya magtagalog. Oo, di isu pag-translate. Oh, sukatan sa kinyadan, bahala ka mo. Diak ammo. Ayan, ipapakilala na. Di ba ang ganda? Oo. Ibang-iba yung itsura niya sa mga itsura niyo, no? Hoy, taga Manila da dagita. Oo, mabait. Nala dakanto di Manila dagita. Wow. Di kanto Ilog Pasig nga agdigos. Sisidem dagiti rugit. Uy, nabayat ti Ilog. Di ka laeng. Apay ka di ka nagbra? Nata sando. Binulod mo sa amin, di bado ni inang ko. Ayan, papakilala namin sa inyo si Jennifer. Ah, ayan, Jennifer. Babae yan. Maaga lang nabulok. Di pay nagmarmarasabak, alangakangen. Nabulok nga talaga. No irik koma datoy, Apo, di pay nagbagbagas, kulyapisen. Nabulok nga talaga. Sa gitna. Ditoy kagitna. Ayan. Lulululu. Gitna. Wah! Nagpintas! Buisit. Aba maningin. Naabak kan bakla. Isu nga raw. Ah, ngayon may gagawin tayo, ah. Oo. Kung anong hinawakan ko sa'yo, hawakan mo kay Japa. Oo, ganon din sa akin. Hawakan mo din kay Ingin. Oo. Ano, Oo, ganon. Huwag ka mag-alala, si Ingin, may kukel yan. Wen. Ito, alanganin din. Agsimpit. Ay, nagdigos kan Japa? Nagsabon ka! Apay nagdigos? Apay nagdigos? Ay, kilkiligen mo, dati mo. Ampiang mo, datoy. Maestro, hawak yung kamay. Oh, hawak din. Hawakan to, hawak mo din. Swerte ka. Ala! Buy one, take one! Kasla burger, ah! Maestro, pasok. Isayaw natin, mga boys. Isa lang, mga Japa. Basta. Ikaw rin yan. Kaya, kasla bangking ti laban, ah. Ta di mo kinya na amin nga grasya. Ay, sugar, oh. Nagsurti ka, tatta. Wen. Ang kaagsulsuldo, tani, dua mo sweldo mo. Kasano ati nga kansion ngay? Tagalogen ta met. Tagalog, sige. Na, datoy, nagdaringungo ditoy suleng. Ah, sige, go, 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 go. Sige. Sa narigas. Eh, Ilocano latta. Napanak na Nagpasiar iti balasang. Napanak na pasiar iti ar-ar. Ulit. Napanak na pasiar iti ar-ar. Napanak na pasiar iti ar-ar. Napanak na pasiar, kunana, ay ar-ar, dumanon ka. Dumanon ka ditoy. Ar-ar ta agtugaw ka, tugaw. Upo tayo, boys. Nalipatan ta met dinamag nagan da dagitoy. Ay, wen, sige, interview ta pay. Oh, dito. Upo, upo po kayo, upo. Oh, upo, oh. Oh, aglupisak kan. Tugaw mo. Ano ka, tugaw mo? Ate, mangiit ka, mangiit, imbis na dito. Uy, nagwagwapo na ni, Ano na po ulit ng pangalan ni Kuya? Paeng. Paeng. Paeng, nagwapo, naganag-nagan na. Si Paeng, Oo. Ilang taon na ikaw? 25. 25. May trabaho si Paeng? Meron po. Ano? Anong trabaho? Call center. Call center. Call center. Uy, nalaing ag-English daytoy. Halimbawa, nasa trabaho ka ngayon at may tumawag sa'yo. Oo. Tawag, tawag. Tumawag siya, RR. Sagutin mo. Halimbawa, ang binibenta mo eh, kabaong, kabaong. Oo, kabaong. Kunyari, may-ari kayo ng ano, ng purinarya. Oh, ano sasabihin mo? Hi, good evening. My name is John. How can I help you today? Gumatang ako, matilungon yun na tayo na yun. Di mga na. What? Animalan, what ko na. Ay, thank you so much. Ano na ulit pangalan niya? John? Paeng. Ay, Paeng, oo. Paeng. Oh, dito, ano, ate? Sikatan. Dito, pangalan. Daniel Padilla. Edad. Daniel Padilla, feeling. Uy, nagwapo nga pwesto. RJ po, RJ. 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 Ilang taon? 23. Virgin? Hindi na, siyempre. Sa bakla? May karanasan? No comment. Marami? No comment. Anong trabaho ni RJ? Kaga-graduate lang po. Kaga-graduate lang. Anong course? Civil engineering. Civil engineering. Ito kaga-graduate din lang. Apay! Wen, kaga-graduate na met datoy. Hindi, palpas na. Of course. Anong pangalan mo? Jennifer. Anong trabaho mo? Bold Star. Ito na. Yung sinabi ko kanina kung anong hinawakan ko sa'yo, ginawa ko sa'yo, gagawin mo kay Japa. Gagawin niya kay, gagawin niya kay, ano, kay RJ. Oo. Binigamak ulo. Ay, siak ti apo, siak pagdas-alanna. Ay! Ay, aguray ka man. Apay? Apay, sitawan ko nga ni Japa da. Supay, buisit ka, bumulog kami man met ti tugaw. Data ni Buludom, data ni Buludom ni Manmanang. Nabasa balo ko. Oo, tugawan ta lattan. Impunas na yung short na. Bagim ta maysa, bagim di maysa. Bagim ta nabasa. Nabasa mo. Ah, sige. Oo, ano lang, nagwagwapo lang. Marami kayong pumunta dito? Opo. Ilang bus? Wala. Binigamak ulo. Ulo. Ay, mababa. Ay, nabaw. Binigamak ulo. Ay, mababaina. Binigamak ulo, kunana. Ay, adayo ka pa. Hoy, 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 aguray ka, napigsa suleng. Kayat mo idiay ni Japa? Na? Kayat mo idiay ni Japa? Madi, kayat ko siak ti iggamanda. Binigamak ulo. Ay, mababaina. Uy, nakalaida dagiti nga tallo. Inya. Naglalampong ti buokda. Inya, ano ang susunod sa ulo mo, Paeng? Balikat. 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 Balikat, ulo. O, madi, ditoy tayo noo. O, dito tayo sa noo. Taga Manila ka, ngulngul ka mo. Dito tayo sa noo. Binigamak ulo. Ay, mababaina. Inungwang inungwang. Uy, yaman pa. Animal ka! Inungwang na. Ay! Nagballi-balli kita. Alam, sika ti aglungar amin. Bangking ti laba. Inungwang ti muging. Oh, ungo. Agindidi kasla isu pay lugi. Inungwang ti muging. Muging. Ay, mababaina. Ano man, ungo, kunada. Inungwang ti muging. Oh, muging. Muging, muging. Ali, ah. Kakaasi kanto, kawawa ka, pag siya ang humalik sa'yo. Magakdas ta muging mo. Palit kayo, palit kayo. Ay, nakayat! Oh, go! Kiss mo, kiss. Inungwang ti muging. Oh, oh, oh! Ikaw mo! Ikaw mo ang kagingiit, may infection. Ada marugrag. Alin na? Kasla si... Ay, nakasla ka na nag-suicide dito yan. Kada mabuya ni Nanday. Ano man kasi ginasayaw? Ungo mo na! Ah! Siya, ma. Yung isa Ako din, ah. RJ. Lugi, ah. Ay, adayo ka pa, ay, ay, gamak mo. Ay, maba. Apay nga ta nagpigsa met ko sa pagdas-alan na amin, suleng. Isu nga nagsukat kayo kuma. Ano ang susunod sa noo? Noo ni Ilong. Ilong. Mayat ta agong nani. Nagtatangos ti ilong dani, oh. Kita mo, madya, ay, agong ni Japa. Ba to? Original. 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 Kita mo, madya, agong ni Japa, ah. Kasla pa tinyog. Gamak, agong. Agong a kadugdugdug. Agur-uray ka, suleng! Apay, ah? Nagangsag! Mapanghi! Wen! Umihi ka kanina, RJ? Nagpauy-uy ka, no? Umihi ka. Punasan mo nga. Amin na, punasan natin. Ang panghi naman ng dakulap mo. Mabalinen. Uy, narugi pa di ima ni Japa. Wen. Papunas ko met. Punasan mo. Punasan. Nagrugit ka, babain ni taga Manila, punasan. Mabalinen. Dito tayo sa ilong. Inigamak agong. Agong a kadugdugdug. Uy. Inigamak agong. Ay, mababaina. Apay nga ta pitiken ta Suleng, buisit ka. Inigamak ako, kunana, ay adayo ka pay, ay, inigamak ako. Ay, mababaina. Oh. Ayun. Anong baba ng ilong? Anong susunod sa ilong? Bibig. Bibig ang mabalin, alangan nga kawalon datoy ngiwat ko. Di ano kawalon na giniwat mo. Ay, matitanaw. Dito tayo sa baba. Baba. Inigamak ti met. Ay, mababaina. Inigamak ti met. Ay, mababaina. Inigamak ti met, kunana. Ay, adayo ka pay, ay, ayatek. Inigamak ti met. Ay, mababaina. Okay. Agin-enjoy datoy ni Japa, agin-enjoy. Baka no agawid damdama data agsukil. Kunana di kama na. Agsukil data, sigurado. Alam niyo yung magsusukil? Yung magkaganon, oh. Magkutikot. Ano ang susunod sa baba? Leeg. Leeg. Ay, may tanong ako. Ang Ilocano kasi ng baba is timid. Alam mo ba, siyempre call center agent ka. Oo. Ano ang English ng baba? Below. Below. Below, madi. Baba, ito, dito, baba. Chin. Chin. Ay, hindi. Chin. Haan! Paano hindi? Frozen. Paano frozen? Baba ti baboy. Ito tayo leeg. Leeg. Inigamak. Oh, dabukkulan da ditoyen. Tengnga. Ay, maba. Apay nga agururay ka, Suleng, apay nga ta nagiro met. Inigamak. Hamoy iriton kita, parusukak ta rupam. Inigamak tengnga. Ay, mababaina. Oh! Inigamak tengnga. Apros lang kaniana. Ay, adayo ka pay lang. Inigamak tengnga. Ay, oy! Apay nga isu ning tagpekkel met? Inaprosak isuna, anong ginawa mo kay Japa? Di ba ganun din? Atoy, basol na datoy. Sika, binekkel mo. Oh, Animal ka, kita, pusyet amin ta ngipon mo. Anong baba ng ano, susunod sa leeg? Balikat. Balikat, hindi pwede, dapat sa harap lang. Dibdib. Ay! Dibdib. Ay, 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 ay. Sakit. Tika. Taka. Tayo. Tayo, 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 tayo. Tayo. Apay nga ita? Ni Japa dita! Siya, ditoy. Apay nga imaw? O, sige, subli ka jay. Agree. Pagaya na mo dato. Nagimar ta buok na ni kasla umok ti pirpirro ka. Agsukat kayo, agsukat kayo. Ay, sige, ito ka. Awan makautla di jay. Panay amin mo nga yun. Kung anong ginawa ko sa dibdib mo, gagawin mo din kay Ingay. Japa, kung anong ginawa ko sa dibdib mo, gagawin mo rin kay Ingay. Japa, sige, kinimanang mo. Dito ka, dito ka, dito, dito. Apay angay? Teka, basta. Kung anong ginawa ko sa'yo, gagawin mo sa dibdib niya, ah. Kung anong ginawa niya, gagawin mo din sa dibdib niya, ganun din sa'yo. Oh, na, la, la. Ni Japa, kasi ka pa ini, ah. Oh, basta. Madari pespes, buisit ka met, Suleng. Madari pespesak to pa yan, ah. Again. Inigam. Umasideg ka, toy. Inigamak. Aw, magkarga ta susong, nagbra ka pay la. Lukon ta bagbagi. Inigamak. Barukong. Ay, mabain. Wow, magic! Wow, bad trip! Inigamak. Alay, ituturod mo sa ngalan ng pira. Inigamak barukong. Ay, Ay, hindi ganun humawak si Jennifer. Dapat ginanon niya, oh. Parang nagpuspos ng gata ng nyog. Dapat sabay kayo. Sabay kayo, sabay. Okay. Inigamak barukong. Oh, sabay. Ay! Ay, adayo ka pay. Dua, dua, dua. Yugyog. Tig-isa kayo lang. Ah, yugyog. Matagal. Oh, matagal yun, matagal. Mga 2 minutes. Oo. Go. Sige lang, sige lang. Sige. Dali mo, kuya. Manaktak kamo, mapanen. Ay, isa pa. Lugi, lugi, Java. Nalugi ka. Nalugi ka. Ikinaut ket barukong. Kautem mo. Barukong. Ay, hindi ah, sa loob. Sa loob, ah. Sa loob, sa loob. Ay, mababainat. Pinitikot mo. Pinitikot, ah, pinitikot, ah. Pinitikot. Ah, kangiit, kangiit. Pinitikot mo nga. Ay, baba. Kaya din dapat tilungon na. Inaprusak barukong. Ay, adayo ka pa, ay, adayo. Inungwa barukong. Eh, kiss, kiss. Wala ka pa, wala pa mo ni Japa. Oo, umungo ka mo din Japa. Dibangir, dibangir. Dibangir. Dibangir, tanong ako, ah. Kasta talaga. Tanong, tanong ako, ah. Pangit. Ay, Nagsuwerte natin ito. Nagsulsul daw. Ay, ganun, kiss kayo. Isa muna. Kiss. Tag-isa muna. Tag-isa kayo. Doon ko pinasuso, ah. Dua agditi. Ah, dito na tayo sa baba. Baba, sa gitna. Apay, nakakautem a dita ako nga din. Ano ba kinakaut mo dyan? Ikaw din, ano yung kinakaut mo dyan? Apay, nga ipapatingam! Uy, gitab! Ano ko na lang? Gitab, ako rin denggek. Uy, ako una eh. Anong tunog? Utog, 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 puna. Tibok ng puso yun. Abay, dadto di puso. Ay. Ah, ito na. Ikaw, andito rin yung puso mo. Huwag kang mag-alala, si Ingin may parehas kayong may ukol. Ukol. Oh, sige. Okay na. Ngayon, alangan mo nga, agapot ka mo. Makagapot padasam. Inigamak. Aginapot kayo. Putay daw. Ay, agapo, ma. Agapo, ma. Padasam nga aputon data, bakit? Kitaem, itupak ko kaniam data tugaw. Inigamak. Dalawa kayo, ah. Sabang, medyo ikaya mo ini. Oh, ganyan. Ay, ilapit mo, ah, bang lugi naman ako. Lugi akin, napot ka mga duwa lang, ano? Ha? Ay, madi natin na lang, sir. Ah, go. Inigamak ko. Uy, tumangtang ko na. Ilapit nyo, lugi naman ako. Ay, ingay, nagsakit yung ingay. Ang mga taga Manila, matatapang. Inigamak ko na. Nagsakit yung ingay. Nagsakit. Agsangsangit dyan ang ta. Saan magsakit? Manaktak ka. Agsangsangit dyan ang ta. Binagtol mo mo. Apaya, ang kong agawa. Anak mo. Ay, anak mo. Punta ka na doon. Oo, doon ka na lang. Ito na lang siya. Wag! Oh, hindi na sa'yo na yung tatay mo. Oo, kanyam laeng ta amam. Asan yung, hayaan mo, hindi naman umiiyak yung anak mo. Dito ka lang. Huwag mo akong iwan sa ere. Parang ikaw naman yung jowa ko. Katapos nag-graduate, iniwan ako. Agaw. Tapos ng kwarto. Pagkatapos ka na nagpagawa ng kwarto, iniwan ka. Agaw. Agaw. Uy, pag lagi din yung kadali, banti tayo, dataw. Gamak tengnga, ay di makatal na uy. Uy, agsangsangit, anak naman nun! Hoy, hambot na eh! Lastog kayo, ma! Basta, inigamak tengnga. Inigamak tengnga. Ay, di makatal na. Inigamak tengnga, ako na. Iniwan ko ang may kadwa. Inigamak tengnga. Ay, lintegan. Dennis. O, alalimteg. Ulo dada, ah. Ayan, Ayan. Palakpakan po natin, no, Ayan. taga Manila po, Ayan. si Paeng at saka si RJ. Ayan, Thank you so salamat po. much. Thank you for being Ayan. sports, kuya. Siyempre, hindi ka na namin hatid kasi may panas ka. Oo. Ano, thank you so Thank you so much. Adi ko. Palakpakan tayo man, Apo. Dagiti duwang guest tayo. Kasta met, Apo, ayan na nga ni Java. Ar-ar! Ayan, dayta met, Apo, ti first set mi. Ayan, haankayo pay, Apo, agaw-awid. Ta agingga alas 12 tayo pay nga agkakadua, Apo. Ayan, adda, Apo, ti YouTube channel ken Facebook page, Apo, ti Suleng Daos Band. Ayan, paki-subscribe, like, share, follow. Ayan, Suleng Daos Band Official, Ilocano Jokes. No adda man dagiti cellphone yo ta, Apo. Ayan, paki-search latta di Facebook wenno di YouTube. Suleng, kunayo, rummuar latta dyan, Apo. Ayan, adda, Apo, iti 66,200 subscribers. Ayan ti YouTube channel mi. Di Facebook page mi, Apo, addan, Apo, ti 322,000 followers. Ayan, pakinayunan man, Apo. Maraming salamat po. Dagiti di pa nakapag-follow, nakasubscribe, aramatenyon, ta no ti kasta ket mabuyayo, di nangyari tatta ditoy, idiay YouTube, ken idiay Facebook, ta no madu pay ti followers, subscribers, ken ta no proud to be Ilocano, proud to be taga-Asingan, proud to be taga-Pangasinan, ta taga-Asinganak met, Apo, all the way from Karusukan Norte. Ayan. Palakpakan tayo ng tiga Suleng. Kasama kiningin! Naimbag nga rabii.